Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 26 tarík November 2025, aijjar hóboror surhí. Dhoun Koriyar modot Rohingya refugee. Folostin Gazar faní banor biyaramor luksán. Malaysia zaibar Rohingya Bormar hátot gireftar. Malaysiar hókumotor toiyari noiya refugee ókkolor nam goran loibar January 1 taríkot cúru. Bangladecor radar búror elan, decóttar cánti. Gazare torki goríbar UN Turki boitók. Aijjar hóboror húlasa. Dhoun Koriyar hókumotor president Mister Lee Jae-r hókumotor ambassador Bangladecot asé de Mister Yang edde héndilla zibá IOM, International Organization Migration or director Mister Lars loiyóna mocora goijjé de íbar modé Myanmar Arakan state ottún genocide hoi Bangladec Cox's Bazar camp or bútore 8 bosór foijjonto perecani hálotor modé duk fadde e Rohingya refugee lla buli US dollar 5 million foijjonto Rohingya refugee lla modot goijjé de híbar fúañti na. Héndilla Cox's Bazar elakar modé asé de Bangladeci manúic ókkolore yó modot gorí zaibo buli yó Dhoun Koriyar ambassador edde IOM or zimmadar loi razi robbodor sáte elan goijjé de yián zana giyé. US dollar 5 million modot goijjé de hín héndilla biyata edde abiyata maiyafuain edde normal hálotor modé asé de héndilla manúic ókkolore beca beca saf sutura edde héndilla aramiyotor uore táki fare de héndilla torika loiyóna Rohingya ókkolore Dhoun Koriyaye modot goijjé de híyanor fúañti na. Nizor Arakan state or modé wafes zonor modé yó Dhoun Koriyaye Bangladecor hókumot loi mili hámica modot gorí zaibo ar Rohingyar uore diyan dibo de híyanor fúañti na. Camp or atarafor hálotor yó cántir torof rakíbolla buli IOM loiyóna muúmikká hámica sát dibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Dhoun Koriya IOM report. Folostin Gazar modé beca beci zor edde faní ban uçónor zoriya héndilla beca beci norom edde larar zulumor cikar óiyena refugee hálotor modé fori accíl de héndilla Folostine Gazar manúic ókkol gurafuain bura manúic edde héndilla noromor hálotor modé asé de manúic beci dukkót fori giyé buli yó héndilla Gazar torfóttun perecanir sáte elan goijjé de yiánor fúañti na. Ehónor thaimor modé héndilla Israelor hókumot Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun ar sáidor uore héndilla aró lagatar modé hámla gorédde híyanot faní ban loi beca beci háite loite duk for ar manúic ókkol beci noromor hálotot fori giyé de ítarar uore héndilla UN or torfóttun modot gorí zaibolla aros goijjé de híyanor fúañti na. E Israel edde Hamasor dhai loiyóna ceasefire larai tiya goráibolla buli razi robbot óiye de híyanor fúañti na. Gaza hóde híyanore wafes bañdí zaibolla buli US dollar 70 billion or uore foijjonto hosta ói zaibo de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé Gazar modé asé de manúic ín nizor farat nizor góror modé refugee tambu bani táikke de ítara zore beca beci dufi giyé de híyanot biyaram loi beci duk far buli yó hoiyé. Yián óiye de Gaza UN report. Myanmar Arakan state ot de Bangladecor camp or bútottún beca beci perecani hálot loiyóna héndilla border line e Malaysia zaibolla ruwana loilde héndilla 400 or uore foijjonto Rohingya refugee ókkolor héndilla border modé Bormar military council e navy ye guli loi hámla goijjé de íbat dazon foijjonto Rohingyar zohomor gari óiye héndilla guli mariyóna dóriyóna Rohingya hínore ehónor thaimor modé ekka fot loi giyé buli yó héndilla military council edde héndilla duniyar insaniyotor hók dhai edde Fortify Rights or torfóttun elan goijjé de yiánor fúañti na. Héndilla Bormar military ókkole héndilla Malaysia zaibolla ruwana loilde Rohingya refugee ókkolor uore beca beci yar age yó hámla goijjé de íbat beca beci boat ókkol doriyar modé dufai diyé de yiánor fúañti na. Ehónor thaimor modé Bormar military council e navy loi beca beci hámla gorédde íbat Rohingya ókkolor beca beci zan ókkol hári zargói. Ehónor thaimor modé gulir cikar óiye de e Rohingya ókkolor hálot hondilla óibo yiánor uore uore sinta gorédde yíanor fúañtira 700 uore foijjonto Rohingya ókkolore ekka hotban gorí raikké de yíanor uore manúic ín ehónor thaimor modé hondila hálotor modé asé de yían hóbora hóbori no fare buliyó maa baf ókkole sintar sáñte, perecanir sáñte Arkan Times or modé yó report goijjé de asé. Military Council or torfóttun hítarare hon torika loi sáza de yían aijjó sáf gorí zanit no fare buliyó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun Malaysiar zobinor bútore Rohingya lóti cúru gorí oinno refugee ókkololla muúmikká cánti de híndilla azazir torof edde Malaysiar zobinor bútore ham horosor uore edde tará ekká cántir torof lorasora gorí fare de héndilla torika loina noiya refugee ókkolore zibá DPP refugee registration document híbar modé hókumot edde UNHCR loi milina zeton refugee ókkol asé hítarar data re register gorí hókumotor program or modé rakíballa toiyarit loibo buliyó Malaysiar hókumotor Deputy Home Minister Datuk Seri Doctor Shamsul Anwar torfóttun aziya elan goijjé de yíanor fúañtira. Héndilla refugee ókkol Malaysiar zobinor bútore hodún asé ar hítara muúmikká beca beci perecani hálotor modé asé hítarar nam gram loiballa de. Héndilla Malaysiar bútore muúmikká refugee r mamalare hól gorí zaibolla foila bare cúrur modé National Security Council or Malaysiar adalot torfóttun fáisala gorí UNHCR loi razi robbotor sáñte ham gorí zaibo buliyó Malaysiar hókumotor Deputy Home Minister de, héndilla Malaysiar Home Minister de, Malaysiar hókumotor Deputy Home Minister Doctor Shamsul Anwar torfóttun zedún refugee ókkol noiya ítarar nam gram loibo de hín 2026 January 1 tarikor modé cúru goríbar asé buliyó Malaysiar torfóttun elan goijjé. UNHCR or daittor fóttun ó elan goijjé. Yían óiye de Malaysia report. Bangladecót decór razar Prime Minister bút gorí zaibo buli hoói héndilla toitta hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus de Election Commissionor zimmadar Mister Nasiruddin de héndilla Election Commissionor dui lombor zimmadar Brigadier General Abul Fazal Sanaullar torfóttun héndilla 2025 Decemberor 1 tarík eddókor modé héndilla bútor uore ham gorí zaibolla toiyarit loibo de híyanor uore elan goijjé de híyanor fúañtina Decemberor eddók lóti cúru gorí decór modé bút di fare de sistem íba kanuni elan goijjé de híyanor fúañtina. Héndilla zibá Bangladesh Nationalist Partyr BNPr Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgiror torfóttun Bangladecór bútore sóiyi democracy boni aiyé de híyanor uore becá beci cúkuriya gán adai goijjé de híyanor fúañtina. Election Commissionor de Bangladecór National Security Advisor loi miliyóna hon torika loi decóitta ókkole azazi torof bút di faribó. Héndilla zibá Bangladecór Awami League furan Prime Minister Sheikh Hasinaye kómotar modé héndilla tákiyóna 17 bosór, 16 bosór foijjonto hókumot goijjé de íbar modé decóitta ókkole honó ekzonor bút di no fare de híyanor fúañtina. Foila bare cúrur modé Bangladecót decór raza sóiyi torof bút di faribó de híyanor uore decóitta manúic becá beci kúci zahér goijjé de híyanor fúañtina. Democracy torof búte fadi hítarare power ore yó gosí dibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Dhaka report. Folostin Gazar uore muúmikká cánti boni aibólla buli Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor dháiye elan goijjé de híyanor fúañtina Folostin Gazar maincólla buli zendilla muúmikká cánti boni aiyé héndilla Bangladecór hókumote gorí zaibo buli yó kanuni statementor modé elan goijjé de híyanor fúañtina. Gazar modé muúmikká cánti de héndilla decóre torki gorí zaibolla buli Turkir President Erdoganor hókumotor torfóttun héndilla lagedde sisor uore modot goríbo buli yó Turki yó elan goijjé de híyanor fúañtina. UN Secretary General Mister Antonio Guterres de UN Security Council de UNGA torfóttun zoldi Folostin Gazar Hamasor dháiye de Israel loi muúmikká honó hálotor modé hoijja fózzat larái noóibolla buli héndilla ceasefire laráire bon gorí zaibolla UN or torfóttun aros goijjé. Muúmikká UN loi miliyóna Gazare torki gorí decóitta ókkolor cánti boni aibólla yó kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yían óiye de UN Turkey Bangladesh report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya foóñsaiya, like, comment, share goróya, hóborolla entazar goróya, Arkan Time ore subscribe goróya, onorá beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.